Fjárhagsáætlun Akraneskaupstaðar ber vott um ábyrga og árangursríka fjármálastjórnun og því tækifæri fyrir Akraneskaupstað að sækja fram og halda áfram uppbyggingu á Akranesi. Velferðar- og mannréttindasvið annað stærsta svið Akraneskaupstaðar eða 17,5% af rekstri bæjarins. Á sviðinu eru 77 stöðugildi sem vinna við fjölbreytt verkefni í félagsþjónustu svo sem fjárhagsaðstoð, aðstoð í húsnæðismálum, stuðnings- og stoðþjónustu við íbúa, málefni aldraðra, málefni fatlaðra og barnavernd. Akraneskaupstaður og Bjarg íbúðafélag undirrituðu samkomulag uppbyggingu á leiguhúsnæði fyrir einstaklinga og fjölskyldur á vinnumarkaði til að tryggja aðgengi að öruggu leiguhúsnæði í langtímaleigu. Á árinu munum við auka þjónustu til þjónustu þegar velferðar og mannréttindasviðs. Við munum taka í notkun hugmyndafræði þjónandi leiðsögn ástand því að við viljum auka atvinnutækifæri þeirra sem að eru með skerta starfshæfni.